azan di faribálla, Arkanor zominot azan di faribálla, moktob kúlibálla, madrasa kúlibálla, Arkanor zominot kalimar janda uraibálla, ze manúic Arkanor zominot zai cóhid óibo, íba óilde háñsa sóhi, íba óilde mujahid. Zehón Allah pakor jonnotor ere zaibo, jonnotor dorwazaye, ei jihad namok ze dorwaza asé, dorwaza yíane dhakibo, "Ó sóhi jihad gorí mujahid bái, Allar jandare Arkanor zominot uraibálla, lehraibálla zuddó goijjó de, tuáñlla aziya doroza firi, dhúko gái, dhúko gái, tuáñlla e doroza firi, alhamdulillah." En hoiyóre ei mujahid íbare jonnotor dorwazattún dhakibo. Yárfore sóhi jihad, sóhi jihador tamanna raká foribo. Honó mujahid zodi Arkanor zominor mazé jihad goittó saádde óile, íba hoódde, "Añí Arkanor zomin loiyum de." Añí ki loiyum de ze? Arkanor zomin loiyum de. Íbar dilor bútore zodi Arkanor zomin loibo hoiyóre zodi dilor bútore ki no táke óile, Allar kalima, Allar hukum, nobir torikare abar zomin yíanor mazé leheraibo, madrasa kúlibo, moktob kúlibo, ei niyot no táke óile, íba sóhi mujahid no óibo. Íba sóhi mujahid óibolla Allar zominot, Allar hukum, nobir torika jari goríbolla, íbattú ekkán ki táka foribo? Nitimala táka foribo, niyot táka foribo. E niyot táke óile íba sóhi mujahid. Eçé honódin yían mone no goríban, honó zagar mazé zodi maiyafuainde hókumot soladde óile, dec yían dóngco ói zaibo, endilla ekkán alamot. Yá Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadis. Hétolla maiyafuaindor ledarile ledari no buzíban. Maiyafuaindor ledarile ledari no buzíban. Onora dekí laiggón, social mediar mazé maiyafuaindor ze obosta, kiyór haz goródde? Tuáñr moto maiyafua ledari añárattú dorhar nái. Tuáñr moto maiyafua CC zai, endilla Amerika zai, Australia zai, buzonor dorhar nái. Ehón Rohingya musolmanottún ekkán rasta, yían óilde cúdu jihad gorón. Tor thíkka maiyafuar endilla sain, tor thíkka maiyafuar endilla hotá, tor thíkka maiyafuar kolom, añárattún ekdom dorhar nái. Añára cúdu ekkán rasta asé, yían óilde jihad. Beggúne jihadolla toiyar lon. Allah pake añára beggúnore jihador tamanna loi, jihador arzu loi. Rosule formar, zar bútore jihador tamanna no táibo, manúic íba nafakiyotor halotor mittuboron goríbo, nauzubillah. Allah pake añára beggúnore e jonnotor naz niyamotin hái faribálla, jonnotor niyamotin faibolla, jonnotot zaiyóre endilla ek ek dorwazaye dhakibálla, e jonnotor amol ín gorí duniyattú zaibálla beggúnore toufik ata formak. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Onora jonnot loiyóre hotá hoiyum hoiyé onorar muntún. Hoitó hoiyé hísabe. Toi jonnot yían ki goillé dibo Allah pake añára beggúnore? Allah pake duiyán corto diyé jonnot faibolla. Hoán ze? Duiyán corto diyé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, Allah pake añí tuáñre jonnot dibo, thík asé, jonnot faibolla Allah pake hodún corto diyé. Ó banda bandi ól, duiyán corto zodi furon gorí farodde óile, fura gorí farodde óile, añí Allah pake tuáñre Jannatul Ferdous dan goijjum, alhamdulillah. Allah pake formar, آمنوا وعملوا الصالحات. Ó maiyafua morotfua, duiyán cortor bútottún ekkán cortor nam óilde iman. Allah pakor uore iman anon, Allah pakore biccác goron. Allah pak hái fare, hábai fare, luwai fare, fidai fare. إن الله على كل شيء قدير. Beggúnor uore Allah pakor kader. Beggún Allah pake gorí fare, gorib banaileyó Allah pake, tuáñgor banaileyó Allah pake. Zodún ham asé beggún Allah pake gorí fare, yíanor uore biccác rakón, Allah pak ek de touhidor uore biccác gorón. E ek nombor corto óilde imandar ówa foribo, dui nombor corto óilde وعملوا الصالحات. Añí tuáñttún dui nombor corto óilde nek amol gora foribo. Ki amol gora foribo ze? Nek amol. Ek nombor mazé iman anon, Allah pakore biccác goron. Allah pake Kuranot formar, ó maiyafua morotfual, tuñí zodi iman aní faijjó de óile, tuñí zodi nek amol gorí faijjó de óile, añí Allah pake tuáñre Jannatul Ferdous dan gorim, alhamdulillah. Ei jonnot faibolla e duiyán jinis ki ze? Corto. Hoó de huzur, nek amol ki? Nek amol ki? Allah pake Kuranot formar, "وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا." Allah pake Kuranot formar, ó banda bandi ól, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tuáñrar hañsé zin ainné, tuáñrare zin diyé, ín mozin amol goró, zinottún mana goijjé, ze ham no goríbolla mana goijjé, ínottún basi táko. Ortát Allah pakor hukum ebong nobir torika mozin solon. Ei duiyán jinis zodi onor bútore ektiyar gorí faijjó de óile, onor amol beggún nek amol ói zaiboi. Allar hukum, nobir torika, ei duiyán jinisore zodi nizor bútore zaga di faijjón de óile, onor amol beggún ki ói zaibo ze? Nek amol ói zaibo. Nek amol hoite ar kissú bad nai. Namaz, ruza, hoj, zakat beggún goillói, maramari no don, zena no goron, héndilla guná no goron, fasad no goron, katal no goron, namaz sári no don, ruza sári no don, hoj goríbar takot tákonor foreyó hoj no gorí no tákon. E iín beggún mozin mani soli zai faridde óile nek amol óibo. Namaz fori, ruza no rakí, ettór mazé onor nek amol furafuri no óibo. Onor nek amol ki no óibo ze? Furafuri no óibo. Muhtaram hadirin, ayat onottún ek nambor corto fura gora foribo. Ayat onor bútottu Allah pakor touhid asé. Añára Allah pakore biccác gorí, añára Allah pakor uore iman ainní, añárar bafmattú onor fore fore ma bafe uggwá manúic aniyóre otóba bafore aniyóre hanor mazé azan diya baiye. Yar fore ekkattú ekka zehón boro ói, mosjidot zai kalima cíkir, amantu billahi cíkir, engoitte engoitte ayat onor dilor bútore ebar touhidot Allah pak ekzon de yián zehón dilor bútore mozbut ói giyói, yar fore duniyar modde zodi honikka añár iman háribolla saádde óile, Allah pak ekzon noó en hoito saádde óile, sáte sáte dilor bútore agat lagi zagói. Keéngorí manúic íbare mari félai faijjum, keéngorí manúic íbare noóile dinor fótot loi aní faijjum, yíanor tension goli zagói. Kiyólla hoit faro né? Yíanor tension gole de, ayat one Allah pakor uore iman ainní de yíanolla. Hé hotálla cáire formar, توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Ó Yuhudi Kiristan ól, tuáñra zará añárar iman háribolla sór, tuáñra zará añárar iman hári loi félaibolla sór, honódin bul buzíba, bul no buijjó, tuáñra añárar iman hári loi félai faribá de yián. Otoso zedin añára mar feçottún duniyait aiccí, sedin añár ma bafe hánor bútore azan diyóre, Allah ek de, nobi Muhammod Allar nobi de yián sáte sáte hánor bútore dhúkai diye. Edin biyar fore, hoddin fore moktobot dhúkai diye. Moktobor bútore kalima forir, kitab forir, Kuran forir, hádis forir. Ek dafe dafe zehón din Islamor elóm beggún Kuran hádisor elóm añár bútore dhúkke. Ebar duniyar mazé endilla honó bahádur nái, endilla honó lidar nái, ze manúice musolmanor imanore hári loi félai faribó. Musolmanor iman hári loi félaibolla tuáñttún ekkán cúzuk asé, zodi musolman íbar iman komzur ódde óile. Hoó de huzur, eçé agagura Kiristan ói zargói din keén óibo? Ítarar iman komzur de tolla. Iman ki de? Iman kamel gorí no fare. Iman zodi kamel gorí faredde óile manúic íbaye zibonot manúic íbare Yuhudi Kiristan óle dúka di no faribó. Zibonot Yuhudi Kiristan óle manúic íbar iman hári loi no faribó. Muhtaram hadirin, E hotálla imanoré fit gora foribó. Aññí oddónottún imanoré mozbut gora foribó. Aññí oddónottún imanor mozbuti dilor bútore dhúkai fela foribó. توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Yuhudi Kiristan ólore dhak di diyóre hoór, Rohingya musolman. Ó Yuhudi Kiristan ól, iman hári loonnan eto cóhoz hotá noó. Añárar sinar bútore zedin Allah pak ekzon diyan dhúkai loiye, توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا۔ Mone no goris, tui añárar iman hári loi felai faribi, tui añárare dúka dit faribi. Yián honóttu mone no goris, honódin zodi tui añárar iman loi kélaibólla sódde óile, tóile tui toiyar ói tákis, musolmanor dórattún tui basi tákis. En hoi hoi dók do, iman mozbuti ói diyan dahó. Añára iman mozbuti diyan no dahónor harone miçá, miçá, miçá gorí tákir. Yuhudi Kiristan óle de cúndor gorí ille zilafi banar. Miçá ille ki banar ze? Zilafi banar. Endilla obosta ói giyé añárar eçé. Iman mozbut ahá diyan sitkara sitkara manúcor muntu zahér gorí do. Honó Yuhudi Kiristan añár biçat aái no faribó. Honó Yuhudi Kiristanor fecon añár górot dhúki no faribó. Añár górot dhúkibo de ekmatro Muhammador fecon. Añár górot dhúkibo de ekmatro Allah pakor fecon. Ar honikiyar fecon añár górot dhúki no faribó. Yián zodi dilor bútore aniyóre góror bútore hókum yián solai faijjón de óile mone goríba onor iman mozbut asé. Toi añárar góre góre Yuhudi Kiristanor kalcar ói giyói, Yuhudi Kiristanor fecon ai giyói, na añárar iman mozbut hontú táker. Etolla na Indishe marabang gorí gorí iman hári nizar goi. E hotálla aññí ottónor iman beci mozbut gorá foribó, ó bazi ókkol. Din din, din din ze obosta ói zar goi, din din ze obosta ói zar goi musolmanor, bicéc gorí Rohingya musolmanor, ei hálotot dhúkibolla no saiyón, nizor zibon dóngco goríbolla no saiyón. Muhtaram hadirin, jonnot faibolla ek nombor corto iman mozbut on. Dui nombor corto óilde amol soleh goron, nek amol goron. E hotálla aññí onor bútore, aññí onor góror bútore iman mozbut asé ki na saá foribó. Aññí onor bútore nek amol asé ki na saá foribó. Zodi e duiyán jinis nizor bútore fit gorí faijjón de óile, Allah formar, "Ó banda, aññí tolla bóliyore Jannatul Ferdous thík gorí rakílam, alhamdulillah." Keén Jannatul Ferdous? Allah pake formar, "خالدين فيها لا يبغون عنها حولا." Eén ekkán jonnot dan goijjí, eén ekkán Jannatul Ferdous aññí tuáñlla thík gorí raikké, ze jonnotot tuñí hámica hámica tákiba, honódin jonnot yíanottún bair óibolla kucíc nogoríba. Endilla jonnot, honódin bóle manúic íba, e maiyafua morot íba jonnot dhúki baade, hoilé bóle tuñí ekkán jonnottún ailá na, óma, kiyólla? Maiyafua uggúa hoiyé dé, óma, kiyólla zaibo en hoiyé dé? Endilla hoibó dé aiyó. Óma, kiyólla neelibó jonnotottún? En hoibó dé. Sob somot tákibo dé. Neelibólla no saibó, لا يبغون عنها حولا. Tobdil óibolla no saibó. Zaga ekkánottu arekkánot zaibolla tó razi no óibo. Endilla aramor zaga óibo dé yían. Sob somot tákibo dé zaga yíanot. Hó de huzur, dui fiça ki fottí din háite mone hoó né? Cít kal aiccé buli fottí din dui fiça háite mone hoibo né ki? Ín atikká maze maze ekbar duibar banile ki laibo de? Moza laibo de. Tui aiyó eçé jonnotor maze gór ekkánot sob somoi boi tákile gom laibo né ki? Arekkánot hámaká zaito mone hoibo. One eçé Allah pakor kalam hoito laiggón de, eçé to manúic íba no zaibo buli hoór. Kiyólla no zaibo de hoit faro né? Jonnot yían eén ekkán zaga, ziyánor maze tuñí gólonor fore furan no óibo, tuñí zoto tákiba oto notun óibo, tuñí zoto tákiba oto nazu niyamot baribo, tuñí zoto tákiba oto nazu niyamot asé de aró cúndor cúndor ói uçíbo, notun notun din aibó tuáñlla gór yíanor bútore, zar harone tuáñttú gór yíanottún zaito mone no hoibo. Notun notun din, aijjar din íba haillar dóilla óibo de. Endilla laibo de. Dui fiça de aijja banai dibo, yó de haillar íba. Háilla ribar dóil. Muhtaram hadirin, ei jonnotor bútore Allah pake jonnot ín harare harare dibo? Jonnot ín hondilla hondilla óibo? Jonnotor máze hontú goliyum? Jonnotor máze kiyóttu zaiyum? قال النبي صلى الله عليه وسلم: في الجنة ثمانية أبواب، فيها باب سمى الريان، لا يدخله إلا الصائمون. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame hádis corifot bornona gorer, jonnotor máze bóle anctúan dorza tákibo. Hoón dorza de? Anctúan dorza tákibo. في الجنة ثمانية أبواب. Anctúan dorza tákibo de, ekkán dorzar nam, فيها باب سمى الريان، لا يدخله إلا الصائمون. Ér bútottún ekkán dorzar nam óilde Rayyan. Hóde huzur, Rayyan yián harállai? Rosule formar, لا يدخله إلا الصائمون. Ó ummotor maiyafua morotfua ókkol, Rayyan namok jonnotor ekkán dorwaza asé, ói dorzattún honikka dhúki no faribo, cúdu ekmatro zará ruzadar asé, tará jonnotor dorza yiánottún dhúki faribo. Alhamdulillah. Rayyan namok dorza, Rayyan namok, Rayyan hoór ekkán dorza asé. Ei dorzattún dhúkibo de ítarar nam óilde saem. Saem mani zará ruza raké, zará Allah pakor foroz ruza rakibo, zará Allah pakor hukum manibo. Romzan aiyér samne, Romzan corifor ruzare sur gorí sur gorí báñgi no felaibo. Honikka no diker hoi hoiyóre sur, endilla sur gorí ruzare báñgi no felaibo. Honikka zodi endilla ruzare sur gorí báñgi felai de óile, ó banda, duniyar honikka no dekíleyo, Allah pake to tuáñr ruza ín deikké. Jonnotor tiket Allar hátot, jonnotor dorwazar sabi Allar hátot. Tuñí bondare honikka no dekíleyo, Allaye deikké, Rayyan namok jonnotor dorwazattún tuñí bondare dhúki no dibo. Tóile ek nombor dorzar nam ki de? Rayyan. Rayyan iyóttu dhúkibo de zará ki raké? Ruza raké. Hóde huzur, jonnotor dorwazat ki leká tákibo? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, الصدقة بعشر أمثالها. Jonnotor dorwazar máze leká tákibo, الصدقة بعشر أمثالها والقرض بثمانية عشر. Ó Arkanor musolman bái bondú ól, maiyafua morotfua ól, jonnotor dorwazar modde bóle e diyan ebarot leká tákibo. Ekkánor mani óilde, zibáye ekkán sodka goríbo, eke 10 gun Allah pake íbare dan goríbo, alhamdulillah. Ekkán dan goille, ekkán sodka goille, hoón dibo de Allaye? 10cán, 10cán, hoón dibo ze? 10cán. Hóde huzur, keéngorí? Hozrote Ali rodiyallahu taala anhur ekkán gótona onorare formar. Diyan diyóre fúniban, Hozrote Ali rodiyallahu taala anhu ek din na, Hozrote Fatema rodiyallahu taala anhallai hodún anar aner, uggúa anar aner. Hoó ze? Uggúa anar aner. Hozrot Ali íba zamai, Hozrot Fatema íba Hozrot Alir ki? Bou. Zamai boulla ki aner de? Anar aner de. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu rastattún aiyér de, eçe uggúa anar loi aiyér. Aiyér de eçe hoddúr aiyónor fore uggúa hórammoniye dhak marer, "Ó Ali, ó Hozrote Ali, beci búk laiggé, tuáñr átor mazé uggúa anar dahá zar, añáre ekkán anar do." Eén hoiyóre Hozrot Aliye anar íbare mazottún siriyére oddek ei hórammoni íbare diye, sinta gorédde aró dok górot nizaiyóre Fatemare diyum. Kintu ítattún zehón, hórammonittún zehón oddek yián háiya giyói, ónor fore Hozrot Alire formar, "Ó Ali, ar oddek asé de yián no háitam bóli añár gura fet bóri zaito Allah." Eén zehón hoiyé, ebar Hozrot Ali rodiyallahu taala anhuye sáte sáte ar oddek anar yián íbar átot tuli diye. Ebar góror dorwazat aiyóre diye dikké, dorza no baijjar, bouwore dhorar. Ki hare dhorar de ze? Bouwore dhorar. Ehón zamai ende bouwore dhoraibo? No dhoraibo. Toi asé dhorat dóileyó, endilla dhorat hodún asé, zano endi bouwore dhorat endilla bou nái, asé. Bou íba ehóno Fátemar toillá náki Fátemar ullá yían onora gótna yíanttún buzí loiban. Zamai íba ehóno ya duniyair zamai toillá náki ya duniyair zamai ín loi ullá, gótna yíanottú yían cíkiban. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu anar guñça hábai felaiyóre dorozat aite aite kiyá, hotún fore Hozorote Fátema rodiyallahu taala anha dhak marer, "Ó Ali, tuñí kiyólla baáre aite kiyá? Tuñí górot dhukó gái, tuñí góror bútore dhukó gái." Tohón Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu e gótona beggún cúru goijjé. Ekkán ekkán hoór, "Ó Fátema, tuáñttún gaa zor uiththé dé, tuáñlla eggúa aññí anar ainnílam. Oddekor mazé uggúa hórammoni zehón añáttu maiggé, aññí anar íba e hórammonir átot tuli di felailám. Ehón aññí dorozat aái sinta gorír, tuñí Fátemare ki hábaiyum, tuñí Fátemare ki diyum, tuñí Fátemalla aññí ki ainní? Tuáñre dhor lagedde, yíanolla aññí dorozat tiyai táki." Tohón bóle Hozorote Fátema rodiyallahu taala anha formar, "Ó cámi, ó Hozorote Ali, aññí zani tuñí dorozar modde kiyólla tiyai táikko. Tuñí aijja e anar íba hórammonire di felaiyó de, sodka goijjó de yíanolla aññí Fátemar gaa zor gom ói giyói, alhamdulillah." Ki hoiyé de? Faida ki sodka goille? Afot bala musibot dur ói no hono. Sodka goille ín eriya. Gaa zor uiththé de anar lage, anaró há no fore, gaa zor ki giyói? Gom ói giyói. Hórammonire dan goijjé de sóab ó faiyé. Ebar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggúa sahabi Salman Farsi rodiyallahu taala anhu, bura sahabi, beci boc faiyé íba sahabi ólor bútore. Hotún fore sahabiye matár uore anaror gaththí uggúa loiyóre duar daicce. "Ei Ali, doroza kúlo!" Dhak marer. Matá façi zargói. Óma, Hozorot Ali rodiyallahu anhu eçé hon aiccé, aiyóre abar doroza kúille. Doroza kúli saádde Hozorot Salman Farsi rodiyallahu taala anhu házir óiye. Hozorot Salman Farsi rodiyallahu taala anhu dhak marer, "Ó Ali, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tuáñlla ek gaththí anar di fathaiye, ín tuáñlla bóli fathaiye diya." Tohón Hozorot Ali fusár lor, "Ín nobiye hoçé faiye?" Tohón Salman Farsi juab der, "Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé eggúa manúic aiccé, sáda jubba wala, guñça agagura sáda, íbaye anar ín di giyói, ín anar ín bóle tuáñlla fathaiye de." Subhanallah. Yar fore anar ín lamaiyóre Hozorot Ali uggúa uggúa goner, ki gorédde? Goner, goniyóre anar faiyé de nouwa, howa, nouwa. Ebar Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu gorom ói giyói. "Ó Salman, aññí anar ín no loiyum, nouwa kiyólla, añálla anar óile 10 ówa foribó." Óma, cúkuriya no gorí aró ki? Bezar ói zargói, anar nouwa di fathaiye de añálla, no lor ar, guccá ói giyói. Ebar Salman Farsi rodiyallahu taala anhu ye hoódde, "Kiyá?" Tohón Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu formar, "Ó Salman Farsi, Rosule hádisot formaiye, jonnotor dorwazar modde Rosulor hádis ibá leká asé, eke 10 gun, eke 10 gun, aññí uggúa anar sodka goijjí de, añálla 10 anar ana foribó." Howa, Rosule hoiyé de eke 10 gun hoiyé de né, Hozorot Ali hoódde, "Nouwa kiyá no, aññí loitam no, Rosulottú añálla 10 fathán accíl, Allarttú añálla 10 fathán accíl." En hoónor fore Hozorot Salman Farsi rodiyallahu taala anhu bukor bútottún bóle uggúa anar nelai diyé. Yar fore Salman Farsi ye formar, "Ó Hozorot Ali, aññí zani zurur rastar modde otóba góror modde tuáñttú honó ekkán góthona óiye, noóile tuáñlla asmani anar fathár, oboicói, oboicói tuáñlloi honó ekkán góthona goitté. Yían zanibólla bóli aññí anar uggúa ki raikkí de?" Lukai raikkí de. Salman Farsi rodiyallahu taala anhu ye anar íba nelai diyé. Ebar bák sák gorí hoódde boiyó tóile ela 10 furaiyé, ya 10 háiyum háiyum diya. En hoi boiyóre cúndor gorí beggúne haçi zuçi háiye. Alhamdulillah. Sodka goille endilla faida, ocúk gom ói giyói, eke 10 faiyé. Muhtaram hazirin, e jonnotor dorwazar bútottún háre dhakibo? Ek nombor mazé, من كان من أهل الصلاة، من دعي من باب الصلاة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádisot formar, zibáye namaz foribo, zibár namazor foribar óibo, namazor ahalor bútottu óibo, zibáttun fañs wokto, só wokto namaz kaza no ói, kaza óile fori de, fori de de yián Allah pakor átot, Allah pakor hañsé acá rakíyore fori diba. Allah pak óilde Rohmanur Rohim, tuñí zottór guná goríba goró, Allah pakor hañsé zehón dui fuça sukor faní felaiba, Allah pake cáte cáte tuáñr somosto guná kóma gorí dibo. Alhamdulillah. Ó ma boin ól, ek nombor mazé babus salat óilde ekká jonnotor dorwazar nam. Ki nam ze? Babus salat. Ói babus salat diyóre dhakibo de, zibáye namaz fore, ei namaz fore de musolli ibáre bóle babus salat namor dorwazaye dhakibo. Ó musolli, ó namaz fore morotfua, ó namaz fore maiyafua, añí dorwaza tolla kúla, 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 firi firi tottú honó thiañ laito no, suza añí babus salator dorwaza yíanottún dhúko goi. Alhamdulillah. Zará namaz foribo, tarare dorwaza yíane ki goribo? Dhakibo. Toi dorwaza yíanottú gólibolla ki laibo ze? Namaz laibo. Namaz no foille dhakibo no hono? Namaz no foille uáne dhakibo de, honnán ne? Uáne añí nam no dórir. Jahanname dhakibo de re. Aiyó, ekká hono fura goi tuáñre ekká seki. Bazaror mazé kura hodún engori seke de deikkón niya, guri guri táke de. Engori sekibo de, goromot di diyére. Hodún zodi ibá to mori giyé, ibá to kessú hoi no fare. Te añára mori zaiyum ba, añára ki hoi faijjum niki? Tuáñre de ar bat tulibo de ar fore tuáñr honó mout nai. Tuáñre zotún fura dibo dok, marok, hoilla horok, tuñí zibonot no moriba. Allah pake tuáñr ruh ziyán asé yíanore furileyo, hoilleyo, mailleyo tuáñr ruh yíanore sára zibon ke zibon ziyata rakí dibo. Hín ibá kura tuáñre mari félai dibo, mori giyói diri. Allar hókume. Tuñí zora diyo, Allar hókume ki giyói? Mori giyói. Íbar yían ór hotá, hín to añárálla háibolla bane. Etolla mori zar dibe, ziyata tákile háibar zonno aró. Muhtaram hadirin, añí tuáñttún namaz fora foribo, namaz foridde óile babus salat namok jonnotor dorwaza yíane añí tuáñre dhak dibo. Yar fore, من كان من أهل الصيام دعي من باب الريان. Yar fore zibáye ruza rakibo, ibáre babus siyam, babur rayyan namok ekkán jonnotor dorwaza asé. Ei dorwazaye manúic ibáre bóle dhaki dhaki Allah pakor ikká dhokaibo. Yar fore, من كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد. Zibá jihad goribo, zibá Allar rastar modde cóhid óibo, Allah pakor ói jonnotor dorwaza, babul jihad namor ekkán dorwazar nam asé, babul jihad. Jihador dorza, jihador ki ze? Dorza. Yían añárar hotá din dóri zagói diba. Babul jihad namor ekkán ki asé? Dorwaza asé. Yían mujahid ibáre dhakibo bóle. Ó mujahid, aiyó, aiyó, tuáñlla dorza firi, honó tiya foicá diya foitto no, cúza jonnotor nazu niyamot góloi goi. Alhamdulillah. من كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد. Zibá jihad goribo, ze manúic Allah pakor rastat cóhid óibo, sóhi jihad goitto zoódde óile, tuñí moijjó de óile cóhid, tuñí basi aiccó de óile tuáñr nam Islamor mazé gazi. Ei mujahid ibáre babul jihad namor ekkán, babul jihad namor ekkán jonnotor dorwaza asé. Ói dorwaza yían bóle mujahid bái ibáre dhakibo. Yar fore zaiyóre, من كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة. Jonnotor arekkán dorwazar nam óilde babus sodaka, babus sodaka. Ói babus sodaka name dhakibo de háre zanon né? Ze manúiccúne sodka goribo, ze manúiccúne Hozorot Alir moto sodka goribo, ze manúiccúne Hozorot Abu Bokoror moto sodka goribo, ze manúiccúne Hozorot Umaror moto sodka goribo, ze manúiccúne Hozorot Alir moto sodka goribo, ze manúiccúne Hozorot Usmanor moto gori sodka goribo, endilla sahabaye keramor moto gori zara zara sodka goribo, manúicore deháibolla noó, duniyar honó bahaduri faibolla noó, duniyar honó cókti zugar goribolla noó, ekmatro Allah pakore razi gori jonnot faibar acai zodi manúic íba sodka goijjé de óile, babus sodaka namok ói jonnotor jonnotor dorwazaye ói sodka goijjé de manúic ibáre bóle, "Aiyó, aiyó, aiyó," hoiyóre dhakiyóre dhúkai félaibo, alhamdulillah. Tóile ín amol gora foribó añárattún. Sodka hodún diyére, maikot elan no goillé abar hoijja dito zaile mosjidot, "Huzur, tará añár nam dóri uggwá ceháttor no goillá, e ki, edún tiya dilam," hén hoiyóre hoijja dito zaile, sodka yián ar Allar lá táke niya. Tuñí kúci ó na, tuáñlla cehát no foré de yián. Tuáñr nam no dóre de yián, tuñí kúci ó. Yián tuáñr sodka kobul óibar ekkán alamot. Etollá namaz fora foribó, sodka diya foribó, jihad gora foribó. Jihad hoilé, aiyó jihad goijjé de hoilé, añáttu Sitang ham goittó zaibar, hé Sitang zagói. Endilla foristiti ói giyói Rohingya zati. Sitang zaibói de, ham goríbolla. Eçe kathunor ham goré de, ín añçáibo goi de, gura gura fuain hodún ham goittó zai de, tarare kathun añçá de. Rohingya fuain beci bák. Tarfore Morissar mazé hodún faram goillé wa. Eçe edún Rohingya fuain. Edún Morissar mazé waz goittó geilam de, eçe dekílam de. Rohingya fuain de fuain eçe agagura. Faram gurar giyar mazé ham gorér de. Te ela Hozrote Abu Bakr rodiyallahu taala anhu, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam forman de, فقال أبو بكر رضي الله تعالى عنه: فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها يا رسول الله؟ Hozrote Abu Bakr rodiyallahu taala anhu formar, ó Abu Bakr, Abu Bakr Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottún fusár lodde, ya Rosulullah, هل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ Ei jonnotor dorwaza ine beggúne ek kufati honó uggwá maincóre dhakibo de endilla honó manúic asé né? Beggúne jonnotor dorwaza beggúne uggwá maincóre dhakibo de endilla honó manúic asé né duniyait? Honó fusár lodde de Abu Bakr rodiyallahu taala anhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. Rosule formar, ó Abu Bakr, ó endilla házar házar manúic asé, أرجو أن تكون منهم. Ei jonnotor dorwazaye dhakibo de, ek kufati añctún dorwazaye dhakibo de, endilla añár ummotor bútore beci beci manúic ókkol asé, endilla añár ummot ókkolor bútore beci beci manúic ókkol asé. Ere bútottún añí acá gorir, añí acá gorir tuñí Abu Bakr ere bútottún ekzon, alhamdulillah. Certificate di félai Hozrote Abu Bakr rodiyallahu taala anhu. Hozrote jonnotor añctún dorwaza ek kufati dhakibo de ere bútottún añí nobi acá gorir de tuñí Abu Bakr ere bútottún óiba, alhamdulillah. Ei jonnot Allah pake hodún nazu niyamot loi jonnot iyanore sazai raikké. Allahu Akbar. Sura Waqiyar modde Allah pake formar, على سرر موضونة. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. Ó añár banda bandi ókkol, añí jonnotor modde tuáñrare ki diyum de hoit faro né? Añí tuáñrare jonnotor modde ekkán hát dan goijjum. Gúnzaibálla hát asé dé? Hát sinó né beggúne? Falong, falong, ki ze? Falong. Ín tó fora zar goitte añárattú. Fora ni zabe na, 8 bosór, 9 bosór ói zar goitte niya. Ín hontú táker? E falong dibo añárare. Hondilla falong dibo? Allaye formar, ó banda bandi ókkol, añí tuáñrare falong diyum de, zin yakut fator diyére toiyari, alhamdulillah. Sorno, endilla cadi, Allah pakor zoto dami dami jinis ól asé, cúndor cúndor jinis ól asé, lal yakut fator di Allah pake falong ín añí donolla banai raikké, alhamdulillah. Hóde huzur, falong ín to eçé asé, añí hoóir falong ín eçé asé, kintu duniyar falong ar ahérator falong ek noó. Duniyar falong ín one zoto tákiba, zoto tákiba, toto notun notun óibo. Kintu duniyar falong zin asé, ínor modde ek din no gúnzaile motto dul zara fore. Endilla duniyar falongor modde masi boiye, duniyar falong 1 bosór thíke, 2 bosór thíke, 3 bosór thíke, endilla 70 bosór, 60 bosór, 10 bosór, 15 bosór thíke de honó falong nai. Allah pake formar, "Ó banda, duniyar modde añí tuáñre endilla falon dan goijjum, endilla hát dan goijjum, zin tuáñttu honodin zara no foribo, zinor modde honodin fuka masi no boibo, zeçe neçile honodin mucá no boibo, tuáñr gar modde hono mucá no tákibo, ze falongor modde ekkán dag no tákibo, hono dóronor rekawot no tákibo, ze falong tuáñttu zari gúm za no foribo, ze falong honodin furan no óibo, tuñí zotodin tákiba, totodin falong ín comkibo, comkibo ar comkibo, alhamdulillah." Endilla cúndor cúndor falong dibo de. Duniyar falong ín eddin no gúm daile motto tar forer din tolottú engori faka asé de, engori atti saile moicca zal banai. Ín zari bala fore. Noóile bosór dui bosór ói no tore. Fuke hái, totta gún koçong moçong gorí ekkán ekkán bañca goi. Endilla obosta. Allah pake formar, "متكئين عليها متقابلين." Ó ummot, ó añár banda bandi ókkol, tuáñrare falong diyum din, endilla cúndor falong diyum, tuáñra ekzon loi ekzon helan di diyére, elan di di hotá hoi fariba. Cúndor gorí ekzon ekzon ekka sai sai elan diyére ki gorí fariba? Hotá hoi fariba. Cómoi baçí de to lai onorare, hoikkán yián torjuma gorí furai di félai. يطوف عليهم ولدان مخلدون. Allah pake añí tuáñrallai en hodún nojuwan ókkol thík gorí dibo jonnotot. Ó ma boin ókkol, Rohingya musolman ókkol, duniyar muhabbotot fori, duniyar hodún sátar muhabbotot fori, hosarar muhabbotot fori, ei jonnot nosto gorí felodde musolman ókkol, cúndor gorí fúno. Allah pake bóle jonnotor modde añí tuáñrallai hodún en cúndor cúndor nojuwan ókkol toiyar gorí dibo. Ze nojuwan ókkol ekbar suk zaile suk firaito mone no hoibo, ei nojuwan inore sai sai tákito mone hoibo. Ekzonollai házaror uore, házaror uore foijjonto nojuwan tákibo. Hóde huzur, nojuwan ine ar ki goribo? Nojuwan ine sairó dhattún towaf goribo, onore guri guri, guri guri onor faradari goribo, onor hédmot goribollai ezzonor agottú ezzon ezzon duribo, onor hédmot goribollai tara beggún fagol ói zaibo. يطوف عليهم ولدان مخلدون. Huzur, e manúic ín hodin tákibo, e juwan ín ar hédmot hodin goribo? Allah pake formar, مخلدون. Ó banda bandi ókkol, 1 mac no, 1 bosór no, ei jonnot abadul abad cómoi, ére honó ar moramori no óibo. Jonnotor modde abadul abad cómoi foijjonto tuáñr fúañti hádem ókkol ín fori tákibo, alhamdulillah. Yar fore formar, بأكواب وأباريق وكأس من معين. Tuáñre Allah pake fiyala dan goribo, tuáñre Allah pake glass dan goribo, tuáñre Allah pake jog dan goribo. Hondilla jog, hondilla glass dan goribo hoitara na? من معين. Ére hodún corab tákibo, ére hodún nica tákibo. Ki tákibo za? Nica tákibo. Hodún nica, ói nica tákibo de. Ki tákibo za? Nica tákibo. Hóde huzur, hondilla nica? Ére to nica háile kiyé boure talak di felar, nica háiyore górot aiyé kiyé dorza bái felar, nica háiyore aiyore kiyé fuaindore marer, nica hái aiyore kiyé ma bafore gaillar, nica hái kiyé ma bafore zalar, nica hái kiyé somazor maincóre uzor di di zalar. Endilla nica no, Allah pake formar, لا يصدعون عنها ولا ينزفون. Ó banda bandi ókkol, hoçé gúm zai táikko duniyar nica loiyóre, ar Allar nica loi fuan goródde niki? Honóttu ói no fare. Añí Allah pakor nica hondilla hoitara na? Tuáñttu honódin matá no guraibo, tuáñttu honódin matát ocánti no lagibo. Tuáñttu nica zoto háiba oto cánti, zoto háiba oto cánti, zoto háiba oto cánti. Honódin tuáñttu 1 sekendor lai foijjonto matá betá no goribo, alhamdulillah. Endilla foriskar saf sutura Allah pake añáre ki dibo ze? Nica dan goribo, corab dan goribo, corbot dibo. Yar fore Allah pake formar, وفاكهة مما يتخيرون. Añí tuáñre Allah pake ére gula gala dan goribo. Añí tuáñlla bili Allah pake gula fol furut rakibo. Hóde huzur, ére yó to háir, afel ó háir, angur ó háir, seb gula háir, beggún háir, najjol háir, lebu háir, fol háir. Aró ki? Aró ki? Allah pake hoó de, ó banda, Duniyair hono afe nái, Allar afer ottót nái. Endilla afel tuáñre dan goijjum, ze afelor modde, ze afelor maze ekkán dak no faiba, ze afelottún hoóriyore dana felai diya no foribo, ze afel sirile boru siriyore felai diya no foribo. مما يتخيرون. Endilla afel dan goijjum, endilla angur dan goijjum, tuáñttún zeéngorí mone hoó, eéngorí torhari, ei afel fol furut ín hái faribá. Duniyair honó fol furutor moto nái. Duniyair modde one zodi 1 kezi angur ainno de óile, endilla fottí din zodi one angur hon de óile, hoddin fore mon saibo de, añáttu to ar angur háito mone no hoór, biyaggúnottu endilla saibo, angur hoddin háile háito mone no hoór. Allah pake formar, ó banda, tuáñre en angur dan goijjum, ze angur tuñí háite háite tuáñr fet fulai felaileyó, tuáñttún angur hónor ze ekkán moza asé, bic asé, yián no moribo. Subhanallah. Endilla fol furut Allah pake añára ki dibo ze? Dan goribo. Hoó de huzur, ín haçi daçi há foribo, hodún hoctó zaibo. Allah hoódde, مما يتخيرون. Ó banda, ki mone goijjós? Añí Allar jonnotot aiyóre tottú hoctó gora foribo? Tolla házar ke házar nojuwan thík gorí di, tor hédmot gorí, tor hédmot goríbolla, tolla fool ói zaibo de endilla nojuwan ókkol. Tui abar ki mone goijjós? Tottú afel haçi há foribo, angur haçi há foribo, yián acá no goris. مما يتخيرون, zeéngorí mone hoó, zibá háito mone hoó, zeéndilla gorí háito mone hoó, endilla gorí hái faribá de, Allah pakor jonnotot zaiyóre. Yar fore Allah pake formar, ولحم طير مما يشتهون. Añí tuáñre gusto dan goijjum, faikor gusto dan goijjum, horinor gusto dan goijjum. Hoó de huzur, añáttu to gusto uggúa goru zoraiyóre háite binna zoraile zurot ói zagói, endilla no laibo. Tuñí zodi acá goró de óile, ó Allah, añáttu uggúa sóol buna háito mone hoór, sóolore telor mazé fiyas diyére, roón diyére, endilla gotgota de telor mazé diyére furfujja goríyére, korom korom gorí, moza gorí gorí háito mone hoó de uggúa sóol buniyére. Allah pake tuñí acá goríba de, tuñí dilor bútore aníbar cáte cáte tuáñr cámne bunna sóol házir gorí dibo, alhamdulillah. ولحم طير مما يشتهون. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morot ókkol, duniyar muhabbotot fori, duniyar bálobacare fori jonnot nosto gorí feladde maiyafua morot ókkol. Duniya yián dui din na din, یہاں ہم سب مسافر ہیں، وہی آخر ٹھکانہ ہے۔ کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ ہے۔ E dui din na duniyar muhabbotot fori endilla cúndor cúndor bála bála dami dami naz niyamot dóngco gorí feladde musolman ókkol. Allah pake formar, ولحم طير مما يشتهون. Añí tuáñralla gusto ín endilla gorí rakíyum, tuáñttún zendilla gorí háito mone hoó engorí hái faribá. Ekzone hoó de huzur, uçuwa kurbainna zorai háito hoiyé de, háilam de endilla gorí uggúa háñttu háito mone hoibo. Yá keén goijjum? Allaye tuáñlla dosuri amade bebosta gorí dibo, tuñí haçi haçi óde hái faribá. Subhanallah. Aró kissú laibo? Endilla jonnot endilla gorí dibo de Allah pake. Yar fore Allah pake formar, وحور عين. Ebar beci mozar gán aiccé de. Ziyán añára beggúne sai. Beggúne ki de? Sai. Ehón duniyait manúic kiyót fori jonnotore nosto gorí feladde hoilé, becir bák sailé maiyafuaindor fáñdot foriyóre duniyai, duniyar muhabbotot fori, maiyafuar muhabbotot fori jonnot nosto gorí feladde becir bák baki bemare foribo. Allah pake formar, وحور عين. Ó banda, tuáñre añí ere jonnotor mazé hur dan goríyum. Maiyafuain dibo de jonnotot, e maiyafuaindore hur buli hoó. Ki hoó de? Hur buli hoó. Hoó de hur inor sukka ekka ekka dhoóñr óibo, gulgulla gulgulla dhoóñr dhoóñr mikká óibo. Endilla honó fuzzi, honó maa bafottú zodi fuzzi endilla bou saá de óile, tóile bou saito zaiban de, ei boubor sukkún ekka gul gul, ekka dhoóñr dhoóñr mikká foóne saiyó. Endilla foótte óile mone goríba, ibá óilde jonnoti maiyafua, وحور عين. Jonnoti maiyafuain, duniyar maiyafuaindor muhabbotot fori, Jonnotoré nosto goródde maiyafua morotfua. Ó Arkanor nojuwan ókkol, fúni rakó, duniyar maiyafua íbattún nakottún cíyoi naiya, duniyar maiyafua íbar sukor kunar mazé ketura, duniyar maiyafua íba fecáb goré, duniyar maiyafua íba faihána goré, duniyar maiyafua íbattún nefas, duniyar maiyafua íbattún háis, duniyar maiyafua íbattún gat ocúk, duniyar maiyafua íbattún estehada, duniyar maiyafua íbattún hoto dóronor ocúk, ekká gorí gamir motto gattún bac uçé no uçé. Allah pake formar, ó banda bandi ól, añí tuáñrare jonnotor mazé húr dan gorim, dibo hondilla hoitaró né? Ze húre zodi gamileyó, ei gamor bac no uçibo, gaminottún mecko ambor tuáñre kúcbu uçibo, alhamdulillah. Íba hondilla húr hoitaró né? Ze húror golattún faní atte faní dehá zaibo. Hóde huzur, yá yó to dehá za, yá dehá za din faní dehá za de noó, cúndor gorí kiyal gorí saiba, yá dehá za din gola lore din dehá za de. Kintu jonnotor maiyafuaindor rok, bútoror rok dehá zaibo, bútoror rok to dehá zaibo. Jonnotor maiyafuaindor golattún faní sole de faní dehá zaibo. Endilla jonnotor maiyafuain íne honodin fecáb no goribo, ínottún nefas no óibo, háis no óibo, estehada no óibo. Endilla jonnoti maiyafuaindottún hono dóronor ocúk no óibo, ocánti no óibo. Añí tuáñrattún endilla jonnoti húr faito mone óile duniyar muhábbot sári diya foribo. Yar fore Allah pake formar, لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. Hono dóronor logwa hotá no fúniba, hono dóronor guná galagalir hotá eçe no fúniba, eçe cúdu ekkán hotá fúniba, yíanor nam óilde salam ar salam. Eçe ekzonore ekzone salam dibo, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah." Eçe ekzonore ekzone beggúne salam dibo. Eçe salam baade ar hono bekar hotá no tákibo. Tóile beci beci ki diyum de? Salam diyum. Etolla jonnotor dorwaza dhakibolla namaz fora foribo, sodka diya foribo, endilla jihad, hóde huzur, Allar rastar mazé sóhi jihad, añárar kaziye buzái do. Hozrote ek sahabiye Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fusár, "Ya Rosulullah, Allar rastar mazé sóhi jihad hare hoó?" Ek sahabi fusár de ki, "Allar rastar mazé sóhi jihad hare hoó?" Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله." Ó añár sahabi, Allar rastat cóhid, Allar rastar mazé háñsa sóhi mujahid óilde ói sahabi, ói manúic, ói maiyafua morotfua, zibá Allah pakor kalimare, Allah pakor jhandare Arkanor zominot azan di faribálla, Arkanor zominot azan di faribálla, moktob kúlibálla, madrasa kúlibálla, Arkanor zominot kalimar jhandare uraibálla, ze manúic Arkanor zominot zai cóhid óibo, íba óilde háñsa sóhi, íba óilde mujahid. Zehón Allah pakor jonnotor ere zaibo, jonnotor dorwazaye, ei jihad namok ze dorwaza asé, dorwaza yíane dhakibo, "Ó sóhi jihad gorí mujahid bái, Allar jhandare Arkanor zominot uraibálla, lehraibálla zuddó goijjó de, tuáñlla aziya dorwaza firi, dhúko goi, dhúko goi, tuáñlla e dorwaza firi, alhamdulillah." En hoiyóre ei mujahid íbare jonnotor dorwazattún dhakibo. Añárar huzur aizar goi, te beci kucir hotá, onora zara baire asón, beggún aizar beci bála óibo. Nariya takbir hoile Allahu Akbar di zanon na? Naki hín no aiyé? Hín cíki felan. Aste aste. Naraye takbir. Naraye takbir. Naraye takbir. Naraye takbir. Arkan, Arkan. Arkan, Arkan. Moulana Umar Faruk Rahmani. Zindabad, zindabad. Moulana Umar Faruk Rahmani. Moulana Umar Faruk Rahmani. Naraye takbir. Allah pake añí done duniyar muhabbotot no fori, duniyar muhabbot sári di, duniyar muhabbotot no fori ere jonnotor laloci boni ere duniyattún jonnotor mustahak ói zaibolla beggúnore toufik ata formok. Ehón Allah jonnotor dorwaza añí done dhakibolla namaz fora foribo, ruza raká foribo, Yárfore sóhi jihad, sóhi jihador tamanna raká foribó. Honó mujahid zodi Arkanor zominor mazé jihad goittó saádde óile, íba hoódde, aññí Arkanor zomin loiyum de. Aññí ki loiyum de ze? Arkanor zomin loiyum de. Íbar dilor bútore zodi Arkanor zomin loibo hoiyóre zodi dilor bútore ki no táke de óile, Allar kalima, Allar hókum, nobir torikare abar zomin iánor mazé leheraibo, madrasa kúlibo, moktob kúlibo, ei niyot no táke de óile, íba sóhi mujahid no óibo. Íba sóhi mujahid óibolla Allar zominot, Allar hókum, nobir torika jari goríbolla íbattú ekkán ki táka foribó? Nitimala táka foribó, niyot táka foribó. E niyot táke de óile íba sóhi mujahid. Eçé honódin yián mone no goríban, honó zagar mazé zodi maiyafuainde hókumot soladde óile dec ián dóngco ói zaibo, endilla ekkán alamot. Yá Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadis. Hétolla maiyafuaindor ledarile ledari no buzíban. Maiyafuainde ledarile ledari no buzíban. Onora dekí laiggón, social mediar mazé maiyafuaindor ze obosta, kiyór haz goródde? Tuáñr moto maiyafua ledari añárattú dorhar nái. Tuáñr moto maiyafua sisi zai, endilla Amerika zai, Australia zai, buzonor dorhar nái. Ehón Rohingya musolmanottú ekkán rasta, yián óilde cúdu jihad gorón. Tor thíkka maiyafuar endilla sain, tor thíkka maiyafuar endilla hotá, tor thíkka maiyafuar kolom añárattú ekdom dorhar nái. Añára cúdu ekkán rasta asé, yián óilde jihad. Beggúne jihadolla toiyar lon. Allah pake añára beggúnore jihador tamanna loi, jihador arzu loi. Rosule formar, zar bútore jihador tamanna no táibo, manúic íba nafakiyotor halotor mittu boron goríbo, nauzubillah. Allah pake añára beggúnore e jonnotor naz niyamotin hái faribálla, jonnotor niyamotin faibolla, jonnotot zaiyóre endilla ek ek dorwaza dhakibolla, e jonnotor amolin gorí duniyattú zaibolla beggúnore toufik ata formok. Wa akhiru dawana.